Por Dios, que t'ho dirán. Déjalos parlar, déjalos que devaneen. Un mes ha que otra cosa no hacen ni otra cosa entienden. Parece ser que el corazón si no les ha dicho el gran amor que por Calisto tengo y todo lo que con él en un mes he pasado. No sé si me habrán sentido. No sé por qué aquejarles más ahora que nunca estos cuidados. Pues mándoles yo a trabajar en vano, que por demás es la cítola en el molino. Y es que, ¿quién ha de apartar mi gozo? ¿Quién alejarme de mis placeres? Calisto es mi ánima, mi vida, mi señor, y en él pongo toda esperanza. Conozco de él que no vivo engañada, pues él me ama. ¿Con qué otra cosa podría pagarle yo? Todas las deudas del mundo reciben compensación en distinto género. Y el amor no acepta sino solo amor por paga. Haga y ordene de mí lo que quiera. Si pasar la mar quisiere, con él iré. Si rodear el mundo, lléveme consigo. Y si venderme en tierra de enemigos, no rehuiré su querer. Déjenme gozar de él y mis padres si de mí quieren gozar. No piensen en estas vanidades ni estos casamientos, pues más vale ser buena amiga que mala casada. Déjenme gozar de mi alegre mocedad si ellos quieren gozar de su cansada vejez. Y si no, pronto podrán aparejar mi perdición y mi sepultura. No tengo otra lástima que la que el tiempo que perdí sin conocerle, sin gozarle, después que a mí me sé conocer. No quiero marido, no quiero ensuciar los lazos del matrimonio, ni las ajenas, ni las maritales pisadas de ajeno hombre repisar. Como hallo que otras, en los libros antiguos que leí, hicieron, más discretas que yo y más subidas en estado y linaje, las cuales eran de la gentileza tenidas por dioses, como Venus, madre de Eneas y Cupido, el dios del amor, que corrompió los lazos de la prometida fe marital, y aún otras, de mayores fuegos encendidos, que cometieron incestuosos yerros, como Mirra con su padre, Semiramis con su hijo y Canaste con su hermano, y aún forzada, Persifae, esposa del rey Minos, con el toro. Pues grandes reinas y señoras eran, bajo cuya culpa la mía podría pasar sin denuesto. La causa de mi amor fue justa, rogada y requerida, aquejada por tan astuta maestra como Celestina, y cortejada con peligrosas visitaciones antes de poder entregar por entero mi amor. Afuera las lisonjas y el engaño con tan verdadero amador. No quiero ni marido, ni padres, ni parientes, pues faltándome Calisto, me falte la vida, la cual, porque él goce de mí, me place.